Teman-teman, saya akan mencari mainan. Widih, widih. Di sini hutan, teman-teman. Wih, apakah di sini ada harta karun mainan? Widih, widih. Wih, wih, wih. Itu apa, teman-teman? Wih, ini kereta. Wih, keretanya warna biru campur putih, teman-teman. Mantul. Ayo kita masukkan. Widih, ayo kita mencari lagi, teman-teman. Widih, widih. Itu apa, teman-teman? Wih, ini kereta Thomas, teman-teman. Wih, mantul. Kereta Thomasnya warna merah. Bagus. Ayo kita simpan di sini. Ayo kita mencari lagi. Widih, widih. Ini apa, teman-teman? Wih, ini truk ekskavator, teman-teman. Truk beko. Mantul. Ayo kita simpan di sini. Widih, widih. Wih, di sini apakah ada lagi, teman-teman? Widih, widih. Itu apa, teman-teman? Wih, ini truk molen, teman-teman. Mantul, keren. Ayo kita masukkan ke sini. Merupakan truk yang dilengkapi dengan room untuk mengangkut adonan beton ke tempat proyek konstruksi. Ayo kita mencari lagi. Wih, ini hutan, teman-teman. Apakah di sini ada lagi? Widih, widih. Itu apa, teman-teman? Wih, ini truk pasir tambang, teman-teman. Mantul. Ayo kita simpan di sini. Kita mencari lagi. Widih, widih. Apakah ada lagi? Wih, itu apa, teman-teman? Wih, ini sapi, teman-teman. Mantul. Sapinya warna silver, teman-teman. Silvernya campur hitam. Keren, bagus. Ayo kita simpan di sini. Wih. Sekarang kita lagi ada di kandangnya guys. Kita akan melakukan proses. Widih, widih. Ayo kita mencari lagi. Wih, itu yang di depan saya apa, teman-teman? Wih, ini mobil polisi, teman-teman. Mantul, keren. Mobil polisinya warna putih. Mantul. Ayo kita simpan di sini. Ayo kita mencari lagi. Wih, di sini hutan, teman-teman. Wih, apakah ada harta karun lagi? Widih, widih. Ini apa, teman-teman? Wih, ini truk hewan, teman-teman. Truk hewannya besar, teman-teman. Mantul. Ayo kita simpan di sini.
Widih, widih. Ayo kita mencari lagi. Wih, itu apa teman-teman? Wih, ini mobil balap teman-teman. Wih, mobil balapnya warna pink, lucu, keren, mantul. Ayo kita simpan di sini. Kita mencari lagi. Wih, itu yang biru apa teman-teman? Wih, ini bus Tayo. Wih, keren. Bus Tayonya warna biru. Mantul. Ayo, hai Tayo, dia bus kecil ramah, melaju, melambat, Tayo selalu senang. Widih, widih. Itu apa teman-teman? Wih, kecil. Itu apa? Wih, ini kuda. Kudanya warna silver teman-teman. Mantul. Ayo kita simpan di sini. Keren. Ayo kita mencari lagi. Widih, widih. Itu apa teman-teman? Wih, ini truk Hino teman-teman. Mantul. Keren. Ayo kita simpan di sini. Wih. Ayo kita mencari lagi. Widih, widih. Apakah ada lagi? Wih, ini apa teman-teman? Wih, ini truk box teman-teman. Wih, truk boxnya warna hijau. Mantul, keren. Ayo kita simpan di sini.